Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani litukorigia nigo rikorokana emambia. Negati ya byorokereryo byeritukorigia nakagaso gensakia. Ndizi TV ntumanyete obobisi bweri tukeri bigia. Nakiye kogera to korentera omurubiryo wensakia. Umirana na inche job maangi. Na inche DORCAS KEMUMA. Kila litukoria wiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa 3 chamambia. Tukumanyina ralialia aire obolito ase amagazeti. Ayagenderete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakire bya job. Wakire bya DORCAS. Na kwereganira imiyo mu rubiro rw'ensakia. DORCAS ni yariganira bene asomo rubiro rw'ensakia. Na inchobo igo ni yariganira imiyo mu rubiro rw'ensakia. Naye yariganira bene toroseri tukoriao. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omwanchu muliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito echo chirebo shiobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe televisioni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Wakire bya mwancho morigere wetaseni kia Ndizi TV ne chinga kichinde nyasato anchire tumeranire gaiga ase embeo
tokomate ngambi yamono asogo twali bagana ndekora rituko riarero ngakibogete ngakibwago kirire ando siaso totengerete koru na kimogendrete ngakimwa chakire rituko lino na kimweroberetie go chaka rituko lino ngo batenga karibu imeyo moroberia obwensakia etariki neyemo omotienye o kaberebo mwaka o echibibere na merongo ibere nenye wono kotenga karibu kege matunya gosanga amo erinde tonyale kwemanya na boigo togotenga ninkikere endrete da tokwe obosemia na boigo tokogokie omwaka nigo gendrete gosuka kegima twakoro motienyi o January twasoiro motienyi o February litukoria aramisi tatibiti Thursday astoko kwinyuri amanganege koro ebintu twabete twakora kitore apake boigo kito kina ebintu bya korekanire emyaka eri tokonya kwinyuri kegima ime moroberi bwensakia inyoranga no moroberi go kirekera litukoria wiki ochakera Jumatatu goika Ijumaa chinsa 12 goika chinsa 3 cia mambia naende station enamba AM breakfast show enamba AM ase gochaka litukoria okegima bali bonsi bautobwati korwase county ya Nyamira county ya Kisii South Mogirango toche kitutu chache South kitutu chache North nyali bali Masaba nyali bali chache na boigo chinsemo au chitonjoka naine nsemo county ya Migori county ya Homa Bay boigo Narok county boigo wale otobwatia wetere mitando korwase county ya Nairobi county ya Nakuru na boigo abali baito bautobwati busama shabiki korwase chinse changumbu bakorawa na fan 001 Kennedy Gisemba oyore omwakilisho ito korwase chinse cha Michael Kegima tuabariganira kegima ase omoroberio bwensakia. Good morning Dorcas. Good morning Job. Na kibokiete. Bokiete uya kabisa. Yes. Teammate ngaki korwensemo yao. Anje ninda no moko kagima ko tambo ko mutinyo muya. Tali gento kire raisi. Omutinyo January oli omutinyo oli abantu abange bairogete omutinyo oli abantu abange oro motambe kegima obere gokoera. Wono twasero omutinyo of February the month of love. Kabisa motinyo motingo keyometo motinyo yo bwata mange sana. Asende omutinyo yo igano igo bwata mange kyagero motinyo yani bwata ori itukoriria abantu banchite bantu wapenda nao ndirororo nande yachi yabanga nande mutinyo yo na oro konyoranga nonyene patidikana rie ko motinyo likulia no kuburo wono ko motinyo yo asenche igando chingano motinyo muyaksana ngomotinyo ngo chinagokera sana. Wono ndo chenga amashabiki ENSAKIA ntochitorie keki ya Dorcas. Kabisa. Motinyo taraera ke ngocha gotobutorera keki naende oyeni shwenga gwaikereri amashabiki ta 001 azego ni maetenga on the wensi gotobwatia Ndizi TV no romoroberi na watu gwetera Facebook Ndizi TV News Digital. Na boigo tubwatie wetera senchera ya SMS go sina bogo torikera ri uko wetera senchera ya SMS go torikera SMS ya nyenye buye iga tenganga kyo boge tenga kyo gendrete mbalenga bali go so ime omorobiro mbalenga bali go so go tura emambi ya bono batenga bono boka bintu mbire ibyo korara ya sanchiyo cyo korara chinsa ichiroro tokoriye ebitoki tonyale kwegenderia bono batule baso ime yomobiro wetera se namba ya 0792192834 inere nambo mwancho murigeria orabe ko gotumeka ase emambi yaboniga rindo goikera abamino na bago gotumana nyana makwani litukoria misini metenga bono abantu ebamnyogete go chechiro abantu babugete kabisa nimeterera abantu abange babuka anena abanyabiashara eri bachigo ikirania ase chireri ya daraja 2 echire nene imeye county ya Kisii na bago chire namba 3 ase sete ya Kenya igone chire nene kabisa chire sikire kabisa igo mwancho muriendo ase asore go kwarigania tonyale go chaka bene asensemo ENSAKIA no mobirio ochire nkuma ime ya gusinira gongo nechingongo chonsi chitwetana ne iga mashabiki itokuru diaspora amashabiki itokuru chinsemo chiricha South Mogirango chinsemo cha sune kabonchari mate chinsemo chiricha na charaganga chinsemo cha mugoga mate kabisa kona angena omubaka mbosinkote karibu toseme yo morobirio bwensakia ENSAKIA nero omorobirio ora kumanye
omenye nabo igo okobo semya umukorengana bunoganeti kabisa igo ngokwaregania tochaka senchera ya bene KEMUMA nabo igo nabo gotubwate wetera sensemo ya YouTube no turebuna Ndizi TV News nabo yowetera ase mtandao ito www.ndizitv.net andi nkobata inga omosubati DORCAS nkobarika ku mark a register kera lituko amanyenga ningosoire ngotaraswa naende unatebire nga nabwate birthday ningoma etama shabiki ali agota gotanga na register bali bakwate kugabache bali keki abo ida no ngocho tumeke register yani gotarari kere yaye ngwatu metama tukabira atatu iga ngaikwarenge igo wono mwacho murigereria akaba imeyo video ENSAKIA mashabiki ito mashabiki ali timu hapana kosa mwensi twabalega ni timu chini ya maji timu diaspora mwensi ntoko balega kabisa ime yumoro video ENSAKIA asengo batenga bono to chaket bene to so kabisa to so yabami to bature nabika wikira nsemeri ya Facebook mwancho murigereria nabogo share as page yao elinda basani bonse abairi barese page yao bamanyanga ninki togo kwanira nene kerego to bana nyana makwani aba ikira senchira ya bene kabisa igaye kerego ikirari kwa beke like yao kwa beke comment yao nabo igo kwasanga go chase page yao ya Facebook nabo iga sense medi ya YouTube boigo nabo konje koromogani karibu sana karibu mogani bono kerego koromogani rende go seto karibisha bujega job tomate ingati nabo go swagari YouTube kwa subscribe kwa bateke ngere keri ekere andanke otenyo letinga ENSAKIA achakire ekengere gigo turabona kigo kubugera yabatenga boka sai ENSAKIA ya achakire ENSAKIA ya akire bono erinde kwaswa kwa bwatya emirobere yita senchera ijabene KEMUMA wanchu muri na manga gende tokorekana asense ya Kenya amono rogongo rwa Gusii asetu arocheri tukureigoro Morai we county ya Kisii mugavana Simbarati nabetega kubwatuka amaryogo ayibona racho konya abantu saba menye be county ya Kisii ase chinyagitari chirase orogongo roito rwa Gusii nando metege jobe kere nkorigerie kere abarai bakuru amaryogo maryogo atari gokonya abantu be county ya Kisii kaboka yaya okonyoranga nkurure county ya Kisii kwenda Nyamira kwenda kuligyo bugwene bose monto Rwande no Nyamate Siaya oche county Nyagitari ya Kisii ama ene pinelinga Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ni Nyagitari enene KEMUMA ase nigati Nyagitari chile chinene asorogongo rwa Nyanza nabo konyoranga abantu bakuru Migori abantu bakuru Homa Bay chi county chonse twetana no nkuru ase county Nyamira ocha konyorobo bwenia ase county ya Kisii ase go ngora nege tambokero ekia ekero akwene kinga oina ni ramaliogo na ndigendo amaliogo atigatoke Nyagitari tigabe gako ba supplied regularly so that umuntu takorwa tambe ocha naende gotebi gwachikura marioga se chemist ase igo gendo torabe tugusabankiringa amarioga yabe supplied regularly nali torabe to konyoranga abantu konyora bara bokonyi mete enkwane eyomo governor tebetenga amarioga yakwa gubusa akwena nubusa okogenda gari aye kwa igweryogo anana Nyagitari cha level 1 level 2 level 3 na level 4 okwenda gari aye gwakoraki kwatebana kigwete bakorigereri bakorikera amariogo bakwa amariogo mete twararire amatuka makaetire mariogo amanga bakukuga bakesindani bakukumingarende imware gosieka amaina abantu babiri bakoimurunganisikanga mariogo teyo Nyagitari mariogo aronga nechipana do na chokwenda kwaigu yani ama kongu aliyo kunyora abantu bagwetira Nyagitari konyoranga bakoro bakoigubesa lakini ndeko kere mariogo achiriga bono konyo kuigweta ande bobiga minyoka mariogo naro na achite nandi ntunganche mugavano county ya Kisii ase amatukabongo iga obere gakora esegi yo korongeye Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital nandi ni nginyorete twarenge ase omugano yo mo riri areko ko aba Nyagitari begenka bose community health volunteers riri areko ba ebintu bako bagotumika nigabete gotebanga onde bwensi orabe gakonyora omuntu obwate lyogo lye Nyagitari ase chemist kiaye
akoroboti ya service yae naenda ego 50,000 noroche siga endete kurwanya obo ibo bwa Mario mete ngo chiburi bwa kagirwa sana bantu ngogero barebe be asichinya gitari nga Mario ga kirata chinya gitari gusa Mario ga yagocha aenda ngao achikoni wa ngao aliese wate nga gendo goleke rio ga gitiga kwari kiru ligoto kasigete kwarori ikine kigorege kugera abantu abangi bakagero nga Mario ga yiganaro lakini gakoirwa rari akoirwa ase ALHAMISI chiduka chirya Mario go chiresiko gari igo bono mwanchu murigeria Mario wana chite kenda wa Mario go mete mbale batamaiti amangana haya kabisa batamaiti nga Mario ga bwento kwera rubusa ase chinya gitari banalire koko atari gwancha kwabo banalire kugora ayo go ikagari gwate ngagenda abantu mbalenga konyora nga bakuigubo bekumba ko ganya gitari go metenganya gitari ngo ikagari chibesa ngo sabunde na timbo atibesa cyo chikugora Mario go chinya gitari chinene chinya gitari chiga che county go chinya gitari chiga che sub county anene nkoranga echiroro aso konya abantu ubusa anene buna omoroberi oyo gabwene chaif go se oyo go orachugocha oyo ndo orachukurusene chaif SCHF no chiko konya abantu anene asobogwenya erikwene kinga banyorire obogwenya ane gotenene bintu bine bya Mario go gotenera yani korwaligwa nande na kingo sabe serikali job enyale kubika morobero yo obe fully teba muna okogenda gali ngati igentete nete no koromo nyagitari kana Mario go ya Mario go tayoko Mario go kugora ya serikali si wanja nomorobero bago chiko chaka muna babere bago twereza obeigo ama NP nelinga uduma ya afya ne ndo takire kikira kiro muntu na ende ndo na bingo semya amenyiva nseito ya Kenya na moigo oro gongorwa Gusii anene mono chikaunti cha Kisii Nyamira na boigo chitonjo kanine yani mulilo ndo bwensi use mushabiki ndo bwensi ENSAKIA ne bwenerete atwale abega kwirikya sumurubiri bwene cha hefu niye ndo yakonya kigime kiagerekero kogenda asinya gitari ali nigo bako bakurigerie system tuigwakanira kinde gyonsi asa Mario ga amaruira mangi turi gwakanira niye ndo yokugusuiri burden eliyo kwenda ekerwa chira senya gitari kwaba gokonyora chinga kichinyororo kiagera nabo konyoro boruire bogochanga kinde yonsi otari komanyiriri lakini kerubwate ogosiro kuri kwa NHIF nabo ko bagugwesuka ndochenga ime yomorobere bwensakia ndoche amashabiki aito ganda toto bwati kegima ndoche enokumakori umurai enokumakori boigo noinde ime korwa musaraba town Amisi Momanyi Josephat ateba ndani ya show hadi mwisho ndoje Jared Orure Matureti locked ndani from Nyachichi Secondary School aboro kigwa bechi school tuagenda tukubakira nga twabate biringa karibu sana asomoroverio ENSAKIA ndochemo CEO David Kimori wakiribu ya Joba DORCAS happy day happy new month happy day happy new month our director David Kimori yes. Okay, ndishinganere Margaret Mage ota watching live from Endmarket na Digisemba anabayatenga wakire abaminto nyasaye abaigate tukori riarero DORCAS Joshua na Job. I wish you a great morning and God's blessings to all ENSAKIA viewers. Asante sana unere omonya kirogo wa mashabiki kuchisa mochichi usochizo chicha diaspora nere boigo omonya kirogo gose nere mo director Kennedy Gisemba tanga good morning na into twanchire na boigo twagosogeire nere Denisi Kemari agatema tuko kutoka Kionduso tuko pamoja na boigo Jared Orure Matureti locked korwa Nyachichi Secondary School asante kigima nafta spata Nyamora ataba korwa Nairobi rongai no tore image omorobiro na boigo Josephat Mwenga epas kwatata good morning from Thika asante kigima mwacho murigenda gotubwatia asense moye mitandao asense moya Facebook ikagari watoka uchumbe yao na boigo nabo oko share uchase page yao eli nabantu bonsi bamanyanga ENSAKIA ya chakire busenege ndrete bene ase emambi ya boniga nabo igo ase namba SMS tulikire SMS ya wetra namba ya 0792192834 inere namba ogotonyora asensemo ya SMS
tutukarita so mutienyi February totenga it's a month of love njendo chenga abantu bagocha banyorobo ko KEMUMA na basacha the boy child is na watu bakongwenga kibuni asengencho yake unewe ikachitariki 10 ngucha akole ko boli bunga unanipeleka wapi out utanibaia gift gani Oro tigabe bange obo kungobo nene tigabe banga mapema maboli kumaswali ayi is it a must thing abantu bachengereri umutienyo nyo kubwati mubuko otoli biyalinde nabo tigabe banga umete okwiroberi no kuyasana mapema mbia kire wiroberete mapema job bintu mbigo turubana terenga buneyo ayiroberi orale gose biturubana lakini kabatu iroberi lakini nari okuboli kuritwa ali utanya kuboli lakini ende nimbo atoba kongo mwanya kugamba na muntu sino mwaka omugima lakini amanya wika umutienyi oyo nari muntu okuboli nga utanibaye gift gani yani mubwati bwamate bonde wonsi na muntu abantu mabwate perception igete bono ntama digoro muti isita must ngogole rukende umuntu okuboli ngane ejo ogoika motu arobwa matenere teko banga muntu matanya okwanere yaya nande tigamba eresenga bitukeri ndiri abantu bali ngati mubwato bwa bitukeri orokia akyo bwanchane ocha abantu bonse nanda matuka nonyambo tambi tigako anyanga bitukeri garike tariki komirenya lyoko orokia matukonsi nabono egeta sene kyandize chivi naro chenga nege nteki yabarengere tinga torokia abwanchane boito ko chia sabana bali wakalega aliase orphanage kelini gatambo kereki ya KEMUMA ya sana yani okorokia bwanchane bwa kukuchia asa abantu bali batali kwenyara bali batabwati onde omwabo abantu bali yani babwetera makongo enganenge ya sana igobono nerebuya abantu borokia bwanchane ocha abantu bonsi otali gwachora oyo ningo ikuneke ne kyagera abantu nabange baganeti koro kugobonje umuntu narutanya gotebunga ino bwengencho litukobuneri usomutienyi buno no mutienyi bokwene kinga nkoro kyoro muntu obwanchani yani talinga obwanchani okimbore bwa bocha bwa boime KEMUMA lakini ne yani nonyanga ase ore asonchoka abantu onse bagonchoka nene enshonga ase mutienyi yo nabaro bukwabaro wanya ekiagera ende ngonja na reki ya KEMUMA nkelinga ekero okonyo muntu tache okonya ekero gosiro muntu ore shwanga nonya nae kocha okonya tairaisi nabinga bosonyo oro mwana ore aseme ore chokora for example bose abana bali bagoja batuka asemechi no bwato telie nene omugorere no lunch omwe no reshwanga no maitenga okay no nyaga ocha okonya talibono ikiagera mata banta bangi DORCAS na cha realize oko ebolinga ekero na konyire job na muire 200 ngakingo cha benefit kienda ocha ba eboli KEMUMA lakini ekero konyoranga umuntu yuna mokonyire lakini tingo cha benefit kurwa sare that is now the true love kabisa kabisa igo machumuri kero kokonyo muntu tiakorire ngakyago cho kuirani karwe no moyo oyomo nande mnanko yoba otenga akero kurunga taras mo bituale bionsi pio bwate kiregento yaya keriega ko bwate ogosanga nabamino obunabo obwanchani nonya sai gako gosine ko namatenga nekina kyo bwate totigareta abwas DORCAS na kitoko handle this issue kiagera abantu mbara bange na chire ko realize nare yazo ire yani ni nkogolera no ns nkogolere bose ni no 50 bob bado konyara umuntu akunye kweboli ngakingo cha ko benefit ko rwaso umuntu nakito rabe to konya abantu because honestly it's a challenge yani NCA lero yonchokire yetwekere chingo matureka omete rizikare bwancha nimbwarengo rizikare konye kobwate ebituma nabo bonsaba nkoe kauchukungira lika oratumika lakini boniga tukuligera litali raisi go likaro gwancha nembwarengo monta akalengera iri naki ngo ayo nkwaera job chi saga chiane nkera uche kuna bwate none chinyinina akora aligera linkyo bwate kwanza asa matuka gwangoiga nkoligera linga job na bwate none ne suguma na bwate none geticha nakira nyalekana inchinchi kumwaire suguma yani
Nonyure tamatukari kwa gatumiru DORCAS minyoka mwa nyaboke ondete robusi yani twagasabanira obusie ugosanga kuri ugosanga kwa rengo ekibirite kero gya kwerere kwagenda yani umatinga kinero ukonyoranga gwachakire kuruga lakini obusi ekwebete gosi obusi ono likwarekire liko kwanyoranga obusi bwaremire ono noende ero maite nabo kwa munyurongoli busomenta mache bono mate kujigosaba obusi okomenta mache oro sirongoli mwachumurigeria tigabona abantu tonare gwanchana amatukonsi kereto wanchaine bantu konyoronde bwate kemwa kende ora ubwate bombo chubonde niko bono konyora ngatu sikaine aba amangana agenderete buya aketukira na sensemo ya agenderete litukure kontro chenga aba menyi kuru ase South Mugirango sub county area South Mugirango ani gobono beso gatigoro chinsemo chiricha semeri ya South Mugirango ni gobaso gatigoro bago tebanga bono mbagane tia masikani na barabugoche ase omubungo bo Silvana Sosoro umetingane yabeirege ko enda yani yabeire ke gukwane ke tambe sana twanyo yani kiro muntu bono ni gakwegirira omurayobo onye tokonyoranga omugabana simbarati bo basiagos akorwa abantu babo basimba bete bagwesoki bono na South Mugirango na baro babere bagosoka nga tosike osoro bono asikire bono igandoche nebwenereta bara yabaikaransense kiagara bono enkoranga is it drama yani chendo chinga trivia ekiagara no chikabona ekolento kubagekana egati aba Gusii ose abantu be county ya Kisii ekiagara ase ebunge konyorore mbale asense moyo mo governor mbale asense moyo mo bunge bono ninki ekere konyora ba kero monta agocha agosoka no yasoke yani teribuya ekera abantu abaisi gosokera limo baumirane ninkioro chikirabe job ono maite bagutuomana mbabe bagutuomana sana nabe koleta obokong'o bonene naende gento nkwebori nasekio konyoranga it's a section of people bagwesoki marabambaro bagwesoki nga no tokwegerera you know these things nkoranga nchibwate some political njire politically motivated anda kirabona tebenga nikimaine kyairanga ntoraro ndo gotebanga bona baraya bonsi babiri mbali na mamochi yayo aba bagukore weekend abesa idiri ende basoka timetu gose bako ikaransa barangira ni babeke komite batenga bono ntwaroje bali basokire intuti katosoke bagutiemana nengane etari kolenta abichangia ase county ya Kisii anene county manyirenga ne county yegenderereti ekyagera kero kuri Gusii abantu mbachite gwake gasana abantu ngokora bali gas job okole magochia ikoene kinga baragire bona ketokora mwana ya siasa makamake abona akorenta andakwira ni ritareto magega iko bono tigabara yaba babere baikaranse basonsorane bakwanire ngane yiga na babete bakuboli kubasikane oyiko basikane nonyanga tari ukora ikaransa ritangani entondo chinga naende gento kingenje te akero muntu bono a focus asikasiya ashikire bono igando chinga yaikira ase bono iga onye no mu bunge Silvana Sosoro a focus ya se constituency yae omo governor Simbarati a focus as a county ara county omwana inchi tiga nero obwate okubwa nere obwate register baada ya miaka 5 onyo yokolire buya tocha kumumakiria register kumubekera max onyo yokolire bubi lakini bono kumusana nakogendrete bono igando chi stepping to other people's roles andebo igonkwera nikora amagendero mega omanyenga amagendero nare ye county ekoro gochase chibunge igobone kere konyoranga mna bona aso mubwikano esa ebunge ya South Mugirango
oji soko nyora mangana muna yagendere ryoka iga kiagera mugavana chinsa chinera baraenda chikwigora chipara boni go maita ago chikogenda kwigora bara igara chikobwanga ekekorekeri kyakorekanete nabo kirabo sikwirorera iko bona bintu mbire bisinini biratwira ni maiga sana iko bono etwale gusaba bara yawa iga kuna bagaka bali bagusaba abagaka nabali beturete bayigomba genderete nabara ikuras chikanza mbagendrete kurute omonu kurute mbato kuranse meli yabonga bachamo basikane bakora magenda naintu boneto gosabaigo nara ito tenga kia magendro ache ase chi county ache ase chibunge paka ase chiwoda se binyorime naya magenda na chekera bara ibasra bwatrani ondetanya kuruto ndegete ondetanya gotebanga ninki gego gendrete igo bono amangana ya makama ke tabwenereti ase county ya Kisii nigago tuirani maiga ekiagera ngantu eginteketu kantina magendro amaene pintu no moroberio ENSAKIA boigo toteba aserio gelimo gento taete no morembe na magendro abamenyi be county ya Kisii mbabete bakoboka bagaka chikuru mwaka bwechirube ne merongo ebere asinginjo yokwene kinga bacholira barai rende ko musana nako okogendrete nikurabe ko kwirania magendro maiga asegento to sabantu no morembe na magendro bono totigarete amangana rengete chi county na roche boigo ase county ya Nyamira bono mangana chali buya batebanga emebere yaitoire kigimasi enkendu ya Nyamira emebere yabeire menge mono kubwe capacity baranyara bakoraki gwa accommodate ningana amaene wetu kurigeru aso bwangu mono ekiagera eseko gendera igo mete bono chimashini nabo chigotene mete kaje batabire yaitoire kubwekerengo maiti no maite kere no nanya kere koigotire kubwekerengo na kyogo cha koigwa aboko nyora go kobocha usogokoro igo bono ne serikali county Nyamira bantu kumukiye tambukire ikyo nyane ko rigirire kabisa kwene kinga ya kodu muchando yo kugaliye mochari Kolendo maite DORCAS egento abantu baendete kunya kwiboria maboria mangi kegima enkendu ya Nyamira tirakora matuko kuruwa igorwa no maite enkendu ya Nyamira njabete gosie ku mwaka oeta tirakora metinyi mengi kuruwa igorwa it's barely less than 6 months kuruwa igorwa nakina ende kunyalekana emebere cha kuichora ekiagera amatuko akalendu bwatenya gitali ku bomboga no emebere akairiru maite kero Nyamira yatinentie obokorere bwe mochari asengi ncho yoko yagacha oboyia bosoko renovate ningo bona bantu bajagite kuire emebere ase enyagitari ya bomboga ono bomboga arondo gwetige kuichora ono that raises a question on the healthcare ya Nyamira ekiagera nga kitotara kora metinyisita nakino enaro jino no mosene to Nyamira ari kuburia maswali ya mange igoro enkendwe there is a problem somewhere emetinyi tera kurwe enkendu igoro nane kimoto tepnya icho ngimebere ikonyere omete bona abuno bobo tukibwento bochakigo eriba virus nakonye yechuire baligiriri mete mebenere andaketa manyiri abantu bali bakonyora mibasokano bakonyora kana basirete konyemba manyiri abanyene mbaracho kubuye eserikali ne bwanete ko kubeke mirubiri kwene kinga bayani dinonyene meberejo eriko kuguswani ya mochari erinde aribaga abagani abajja bali bakwenda ase enkendo ya maene na bwebwenrete bono eserikali aba no eni gona roche bakoraria ngimebere nere tigarete no ndoche ngai kigetigarete nkelinga barusi mebere eli maybe tamanyiri ase bono iga elinde bono baruribaga ase okwene kinga akero abantu banyamira konya barobokorere kero basiro yo mwabo okobu oeni gukegima nabo igomete abantu mbale ase chimocheri kubwatikana nogose nengusana noranyora na yende mero chibesa chibaborete maite serikali wente kurigera ibintu bunebe abantu mbale iyo mwabasirete lakini mbabwati besa mbabwati nchera yo kumurusi enkendu nako chikomwanya mande abantu bunabe serikali wente gocha nako bakonya kubwato ko bakonye elinde nombara baruberu sirio mosigo ekera ase
naroche nga omosubati oyo mona be na abange baroro lakini ndi eno mugano narore nga omosubati omobere kwetane myaka 5 ala senkendo asinge nchoje ngusano no yendemero matuka bwango iga omosubati onda kalento agaikikubu paka boye maiga yako manye nkendo myaka agaikuba kaboye lakini anda kaira niwo oikamocheri ingata kwa niwo ase nkeju ndemero yine bwate mochando ama NP ne bwene tebo ina ra kogera chichi mochari chito chicho ma NP na inde no chenga bona kiwa kwa ni ngana ndemero Gusii manyanga Gusii no bole mo na omugweta na kegima ase gone bwene retenga no nyabono sense mo ye chikoti chiru sebigambero bagwene retena barabuba kwene kinga ebi nabune bya male mu mbiri kwiregeka ekiagira ndo chebi na bya male mu nkwira biregeka kegima mbaka kwanyoranga abanta bange babere bagutwara bokongoko enyo yo mwabo je no chonye ase ikire bono yonye binambire bwenete kwego bolito ne bya malimo ikiagera bya beire biko gera abanta bange ko chandika kigima asensetu ya Kenya tari gusioka ese koligerere buye iga asensetu ya Kenya endemero ya rentire omochando ekero kora abantu bagutagulirwa ankyo nankyo yani gochi abantu batigwa sembe igoro batabwati ngai bagochi endemero yarentire amaisuguso nabo igase county eyo ya Nyamira ntwaro chenga mbachagete omurobiri ose serikali ya county yachagete omurobiri bukubwato kachinet ucyasa bamenyi bensemeyo ntwaro county ya Kisii njabwato keki yaeta wiki twari county Nyamira na yachakire omurobiri bukubwato kachinet ilikwena kinga abantu betangire kurwa soborero bwa malaria mete naroche nga nere mo deputy governor wa county ya Nyamira nere James Gesami atete abantu mete batumeke buya chineti chiga chineti aronchi bonete kutubeku talinge kero ko irwe neti nikubwata kwa gitirege ticha kiao kwa tumeka soro asigo igobone bonete abantu barigireri kabisa ngaki chinete chiga chigotumeku esengencho ngakonyora abantu amaina bairu muri yo mitata bire ngabantu bakwaye guchineti lakini baenda go chibe chisimikira chinyina chibono bakorosi fence nacho na chichigo chikogita kabisa egeticha ogosimekere sikumanya obe kwa mako na ali neti ili watu ngiye wono whatever mboga ndani kuku nje liko bwenta ko banga umbu nje binadamu ndani ya net lakini wano mwancho muliganere buya tutumeke chineti echi asenjira erinde ongekegima bona togendete gosemi gwana barayi baito umete anene mu bisori abo bashenwa etenkeri ya anyole ngagosi ko kitirete eneti eri asegeticha nabera akobere gasien kongusana nabera akobere getire kenene sana ekegerandira abo basabo bachenu bakora eta emechi gwetiga kora chekingaki abantu babo bari igobono nire buya chineti chiri chitumeku asenjera ere engi ya kabisa nabo igomete amachiko nara kubwa akobe kwa seneti eri ngono nyono kero konye sibi nekero konye beka tiga abantu tubwati amachikali mete burirwa malere no buriro bo bisana anene asabana aba subati bari bebwatera neti no burire botabwaneti ko okorerwe echeche nekiyo serikali kwene kinganya bwatukire chineti ankyo nankyo iyo gotanga aburiro boiga bwa mareri asenge njoro semyo muligerete Ndizi TV ekaro ko irwe neti litako erarira kigima eneti eri no bwene turayanikira ase ekiririkere ase chinsa emeronge bere na inye 24 hours na komenta na YouTube ase chineti chiri twaroche toko egwa ajere na nyorire yana konya toranyora timeti ngai bwerigeti naroche chiachire bone chiachite bono baba gotengana bo konyitumeka onchiro kutumeka enchiro kutumeka lakini chiri na nero nanikira nabona lakini je kabona tidanye tumeka lakini iri kirenga nabo kwana uko nyitumeka ryoka bono omete chiachire bono korenga abantu mete nabo lebe gotumeka yani konyanikira mugeni asioke
ochukorusirioka iko bono serikali ene kirenga baretire chinde chiri cho kora cho okobeka rioka lakini nchirororo neire buya kwale wasoma sana amarikali akiagere chiburukaine nchiro chiri cho kwanekerwa na nchiro chiri okora ki okobeka rioka no maeto obubebo gotanikira elie bwendete kwanikirwa ya eneti eli okero kwirarira to korara matukata ekero chukuboka chinza cia mambi amaiza gokorura kigima chena jete kotemari tukelimo mwanchu muri Ndizi TV eneti eli okorurwa kigima tari amaisoka iko yagyo mubire ogwekoya kabisa okoligia kemba gisambire tigaye gosori mwanju menere bijya abantu babwati amachikomete eneti eli nebwekire ryogo nakyo konyeru watebu ngabono genda nyanekere ase keiriri kirense nanto chukonyane kire omugasorede eriogo riririere chinguru onyane kire ase keiriri kire erinde kwaranya chinsarende era kwembeo kwamanya konyetumeka ase njira ere engiya naenda abantu batigie birengereri bitayo bosego kugendereria amang'ana tayo igoro chineti echi maete gati abantu ekero bararira seneti eri riri baku umbo bone kungazona abange bakaganga nebirecha nga kurunja kubekegenteke ebirecha byantare robotuko bwakya ebirengereri binga bunebyo maete byagerira abantu abange bate gutumika chineti bine birenge bya chingaki ebimbi bwate gotuguturware nga rero ga DORCAS tengo tega kibireche byantarera botuko bwaki ebinte binga chineti echi serikali gaki ne bitu byate tunechinga kyomancho murigere tikanga abantu batumike chineti asogwetanga kurwa ase amarwire ya malaria nabo igo gendera gotubwatia gwetera senchera ye mitandao no tora sensemo ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube no tora buna Ndizi TV News torikere SMS ya wetre namba ya 0792192834 wego na otubwati gwetera senchera chekerero anene mono gwetera website www.ndizitv.net ndoche aso mtandao ito Facebook ndoche Thomas Isabokateba good morning team ENSAKIA let me wish all my family members in Sengera Machoge Chache a happy Thursday morning. Lamek Samoita otebanga watching from Narok Ololunga. Soba. Ololunga. And Semoya ye Teresa Omboga otebuna. Good morning Job DORCAS and Joshua watching live from Saudi Arabia. Greet all members and have a nice day. Boy gondo chikirandi Dennis otebanga watching live from Nakuru City. Na John Kimoria, the morning, Joshua, DORCAS na Job, happy new month, enjoy the show, getting you loud and clear. Asante kigima mwalimu Elijah onchenge atakurwa kyoge St. Catherine Academy niko ndani. Asante kigima erikosoro atabana watu bate kurwa Keumbu editaro nabo igo nere Teresa Umboga ta good morning Job DORCAS na Joshua watching live from Saudi. Greet all members of ENSAKIA, have a nice day. Mwakwani wena Teresa Umbogo kochinsema cha Saudia. Josephat umwege password ata good morning from Thika Embusurengi yakurwa bonchari bwa mwancha ata niko ndani. Judith Hill Job boychali itabidi ajipange Valentine's mapema mbuya kwa yule mapema ukwebanga no gal sana bona tebange na inche dune boycha teganga gerre boycha de bari sikali na inche nimbwendere tema ngikenyin kali tukeli monyolenga liugali abekiru these things talingo kana abie ko rweke egwa no na bubwene tomotebinga aye umwanjione ninkubangere teke talikirenga kyote ayocha kunge ade na nimbwate surprise yawo DORCAS zena you should surprise us also bange bono nabo igo kunyura ekero kori yitu kuri ara munarireria egekoro etibiti kala mangana narengo amangano bwanjani yani renda mangana yangati yo kunyura kabisa litukeriria karenka itenga tarengo buyaiga ekiagera dirikale obwanjani nga etwa mate indero twaja kiromenta mauga so obwanjani yekero kwa nchiro monto mwagwire miaka meke iga mwanyomana abogi mabwagendera
nga mangana yo kwenda out tinga ito sinalengo matuka ali akale chinga kichiri cheito akora kana chinga kichia nga keri akale ngo nsegote jobo nga keri akale kwanza nkwale kunya ko ligi monto nga mobenere myaka ebere nga mo kunya komanyana nche kimoko tuka riri kale abaga bakairu libaga nabangi nabasubati asekenyuro bakorigerie omwanchio bako baenda bakoletera ate yonere uyu aya bona orore na kyokora iga mangana ya nga we are going for a dinner date, we are going for a lunch date. Ebinte bimbialengo ni kale mbialengo kalomete ya nalengo nga kalenja alengo buyake okonyoranga oko abantu kurense moyao bakoliye abasani kurwa sesemeri umunyaro ko oli barera ngoyo oyo nero rakubwendere bya pande gukora obutuki gali sobo abantu bakwenda gukora obutuki job ase tatebe konye nyanchama sobo nyanchama igari abarose busani igariga bamanya nga kisobo nyanchama oyo bale ngaki bamenyete mbanto inagani kibale taliboni iga tokomera ne taoni amatukabira tatonga yomete nyanchama so nimekulike otamanye tingani nakie okonyorenga ebintu binde bigocha byasinyera okonyera omonto mwanyora n'omonto amatuka make mwanyomanire tomaiti monto oyo tabichaye imbuchaye ngakiagale tomaiti ngasobo mbantu kibale omaiti nonye n'abantu mbale batakanyomeranire kale lakini boniga abasaye baboniga gosekyale kyaboniga mbamanyeti manganayo mbamanyeti okonyora nga okutabobokira nga nonye naba abantu be ekinyorekemo nga bono basokiramo gose banyomeraniramo ebintu biri bya kalembi bwenente korakorerwe akiba kurarigirira nande gustura ne maiga turatubora amasakara ya maiga eri manyanga nkikyale gokorekana na nasi kikyale gokorekana mate na betanya lekane bono twira nego amatuka ali akare yo kurigeria abantu abanji babo na utotanya na betanya lekane abayuri cha kurigeria abana baba abanji babo sekenyoro busaba kaka sekenyoro abangi na sekenyoro korende nabo to boro some aspects no korobo tuki ase obwanjani gwekera nuka ne irira amanyo muntu ya sobo imumanyenga oyo nga yakuru anga kyakuru kwa abayiboli ba nga ibamenyete ani uratwara some basic history raga konye no nayo manyenga akero kuchikomenya no muntu ni mumaite ekagera bono iga aseke golikia lero ngonya rumwanchi eno malieto nsitamaiti eti mimi najua naitwa Brayo mimi anaitwa Tish anaitwa zi konya abantu bakumeno sono no mtanda bono no ena malieto to maite tali yeke banda amalieto maite amaleta na ya WhatsApp nga aizini nga Brayo kinyashi bono konyaranga no kinyashi nga yakoru itomanyete nebwena tukwara korobo tukyura amanyo muntu ya sobya no nyanga no bwena tukwara musaba no neke bandora amanyanga yakorwa nirebiya sana nirebiya yani egekoro kyalengekia like bono ninchenda ateyo mo nero mugaka bwegekoro papasiko aratoerera atoikara ometa ate yabasa abasa yamba bwete kumanyase boniga ngaki bintu mbiri kwayerero anchire bakwayerera boniga ngati omutandao no tokurusi omutanda yiga mwara nki mitando yabirke okora asemigano mugano naro bomo mo subati uriyo bakago sire mabwaye gwetera so goitwa emitanda yiga ne bwato buya no bebe bwaye lakini bona mangana yo bwanja ni ase mitanda ngano kwa morusi to mumanyeti buya amaleta ndaka tumegete tari ayaye ayogocha kumanyanga kumbe tari ngaye nekere mo merane kwa manya kwanyora ngobona muntu kwa konyogo kwana nere aya ne muntu bwekisegi no muntu bo yani go teri buya tiko botukyara bwakoro omwana oyo omunyaruka akaumero muntu oyo mo ase Facebook akamuanja atebanga keke nero nabwerere ekera mumira bakatebanga bono yato chikumira na asumuka wayo mase omutyo yo mo imenze ito ya Kenya
ekero bachikumira tiango tebi DORCAS mate kero bandore roja baumira na kunyoranga muntu ngwanya komoro bono igo tumaetikieni ase igo okaransa okunya bono lidia goswa oyo okoriki mate konyoranga egabegete akunya kwa Kisii oyo gobogori esimi oyo nere tenga oyo ngwa kiresi myabogori nere kia takomai anda uja kobori ondu bose na enkorigi ona kiba kero baumira na ekero bono musubati akora tangana because abasubati baragoika bara by their time most of the time they buy their time omuga kera gaikaransa akanyete kipenzi kiageje bono ribaji kwakera na achi rio ndagwa kesimi ngaro ningo akasiokera nakanyora ni anko yae aziga mangana kerero rero na makongu kirima Iyo wancho muri kwa igwere irenga amangana ye mitandao nemia na nemibe natali bonsi barase mitandao bakolekaine ya mbale banyoranire kurwo nandi bagenderete lakini rende tigabo tukibwakorwa kigema ntonyora ngato kwebika ase akongo mwancho muri Ndizi TV morobero gw'ENSAKIA emambi yaboniga no chichinsa chito cyasane go charara kigima nganchere to siome ase omotimo komoke tokwirana ntokomanye ayamurikire ase semo ya magazeti to baksa go sukan kwerna tore ase kagere tambe Ndizi TV Ubwansu Gusii Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokia obwanjani boito ucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiryege ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabisi cyitwe cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba inoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isatu isana nesato isana ibire ayem teni tushare kila ambacho mko nacho tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo gwikirana neke wakiao kiwanchani unabone indagera chianga ibirarero ibitamba by'abakene by'abanyaruka ibikoroto igatie binde binge imwe ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu go kabere umwaka y'ukiri 2024 eyuko barokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekore twasimule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals nyumbani kwetu Foundation a company ya Davis and Shatleaf Wima Electrical Kisii Family Medical Center Mama Tefi Mitumba Bells Enokemu Agrovet igatia babwatani bande Ndizi TV you are our Valentine. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono yako nikirundekerene nagokurentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogon korbo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turene kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Gusii
kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito etyo chirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii gose oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enotisano na ibere inye isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Today is a wonderful
for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati yabali abake baranyora gisemi kibirengo bigoro muire skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine naboigo babwato umanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagari saine naboigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road naboigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa Gusoba Kirisimi Porters Haven Premium School. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chingekero shomo Gusii nyangweso ni ngenda dingokora na koye ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Kerari tukori ALHAMISI enseye monenusu ya maragoba ekineki ngekero cyomu Gusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunatobona okwerega obunobukano obukano mbwa gatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia ALHAMISI wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera Numuiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne moche mugaso nasiko gichana Omokunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo byegoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye gwancha bare insurance chiko bwatya NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Mwancho murigerio Ndizi TV twakariganira bene asentunda ya gatatu entunda tokobato kumulekera ayakolekanire asa magazeti aliairoborito asa magazeti arero asenche na job maangi inkoba ira gwetera asengazeti ya The Standard na inchengo kwaregani bene torigeria ayamurikira sensemo ye gazeti ya Daily Nation asendo chenga epeji entangani emolekerete igoro yoko bagekana
igose igoro yamangana yobwagachi bw'ekinyumba agwainse ekinyumba ky'amaguru yainse asebono gotenga omotengecho bw'engane igose bw'omorobiri oyo bw'obwagachi nigo bono omorobiri bwakure n'omotengecho ase baraikuru chinsemo ao bagasaine gwesokia nabo igo na koboria eserikali gotugutirare omorobiri oyo ase omorayi bw'ekyama kya ODM oyo bwigo oromorayi bw'Azimio Raila Odinga ase bono aboririe omorayi bw'ense Dr. William Ruto otigana n'omorobiri oyo nabo igo okora chinkwana egati yabo erikorigeria ng'akie omorobiri ongamuno oyo ora obonete goikira niwa nabo igo ase ensemo ya abalimu nigo bono omoriki omonene ase kyama ky'abalimu kya Kupet bono nere akelo misore abono atebiri gose aganirie serikali koireneria abalimu kibesa kyabo kiri babeire bakonachwa ase emitienye yaitire ase boigo arurege kurugocha ase ekyombekerige kobarika abalimu kyatiese kubwatia ase bona ababoriri babwatie lichiko lyekegambiro lyogotenenia okonacha gwekibesa echo naboigo nere omonogeri bwebungenene Moses Wetangula nigo bono arure ko notice yogochi kobeka appeal ase ekigambere kenene igoro yamangana ya ekibango chire mamincha yeri chiko nigo bona arure notice yogochikobeka ekina ase ekigambero igoro yamangana yoko ninta chibango chire mamincha yeri chiko nabo igonere omobunge bwensemo yambere north nere Geoffrey Ruku nigo bono abo arure kurugochi ase abanyakonda bali bono bawochigotiga kogenda asense meri obwagachi bali bakonye bakokora emirimo y'obwagachi bw'ekinyomba ekyo ase bono barachi kobekeranigwa n'abantu bali bakose n'abarayi bali bakwamereria ase serikali abonera otenga onde bwensi gose monyakondo onde bwensi orachi gotenena kogenda ase emirimo eri aire buna une serikali yokwagata chinyumba chiri kwa jatari gochikoikira na ororo nigo bono barachi goteboyo nigo ari mamincha ne serikali ari sense medio kwa mereri serikali ase bono arachi kobaka gotangwa kurukonyora chigasi chia serikali gusigasi chikubwatu kwa ne serikali bona banyakondo rochinga bono benyorira sakongu una sako ngomete ekigambiro gyatebire ngabono tenenia morobiri oyo iga na agona munyakonda bono metere tabwati kubwa lendera bwati lichiko ndabona orochenga kale gotebinga konye kogumocha tocha semerimo yawo aibondo kobeka asa abantu bali bakwamereria serikali nabone myake wochere motu tori gochikonyora konde inde yonsi ekuru ase serikali njendo chenga italinga nangi yekyagera okunoko kosereria omuntu nemeremo yae okunoko kosereria omuntu nemeremo yae oranyoranga omuntu yere n'omuntu kobwatiri chiko omuntu osigiteri chiko ni endasma kolinde mumbetelinga akolegazi njendo chenga yaba bwatiri chiko ine are njira yo katoranyorenga insitio agendere to tikaleta samangana arengete ebigambiro nigo bono omorai wekyama kyazimio la umoja Raila Odinga nyoriro kwa inero roboti roire obolicho asingazeti ya The Standard asebanga koti yabere komwa owako konene emaega yegati yamaganio ye kamati eliyale koleta amo omorai bwense Ruto na boigo ekyama kya opposition gegekora na Raila Odinga maega yegati amapendekezo babete bakorwa kokanwa ne koti ekoti nige batebanga egati amapendekezo ali babete bakobekerwa anene mono buna ogikorosi abisi yomoraibwa ensemo yokwamereria serikali na boigo ekamati ya IEBC gotwara abarekorwa sinsemo chonsi batabanga eyingane inigere mamencheri chiko naende batabanga nigo bono chinga kichiachire kigima tige kamati eli abeteke gochorwa eguri bagali abene echigo gochora aba commissioner ba IEBC lini babe bago chakia bachake merobe batanga ekoti bono tiri
chikoganya abarai bachikoigwanana ili bakora ki bamanje ngo chigotwara ekyombe kya IEBC batebanga kinga kichiachire n'abantu bali bwata chiba election bobonete kogenda abochori obobokoboke asigo okogenda kumusana na uko kwabarai mbago kuganya tigabono ekamati eyu eikaransense echore abantu barachikora ekyombe kya IEBC no matenga gwikira bono iga chiwodi nchiro bose chinse monchiro batabwati no mu MCA batabwati mura yasengenjo babete baute ne kigambiro se mura ya kabaga gusira une county Nyamira ntobwate wodi ya Nyamaya nabo ige wodi ya Nyansiongo gwikira bono iga nigo aba buno Nyansiongo nigo ensemo yekigambiro yabete ge gutugutira robo chori wabete bokwako gwikira bono iga mbabwati mo MCA lakini bono ayibuna doro arochento chikunya kuganya abarai bachikoigwana tumanya korosi kyombe kya IEBC kuli na abande mete ya rinire abamenye be wodi ya Nyansiongo nabo igo Nyamaya nabo igo chi wodi chinde na chibunge chinde chiri chitabwati abarai kono nere bya engana bunege ga ya IEBC edigerere waso bwango baso iwobisi bari barachorwe banchira niwe ngabana bachoriru baba baene baso obisi bachakemeremo ekyagera ensete osekenya tegote nako bangabono banyakoligere ngachinkwano banyako umete bintu mbire bwente kwegwa umostari obosyo sana nibagari abene kabisa boneke ombeki IEBC yamaine kuba chagetenga nechinkwano kango baitiri kango bachorire wose bari ginchira chinde barachore chitari kubuko 40 ibirira rine ryo sometekera tokoranga enseme yende gwachora ya baranga aba bachorira abantu bari bagochikuba kubaigirira bona nire tobwante torigigose nonye torigenchira kabisa nchira iga abantu bari bagocho barachikochora aba bari bagochikorigereria amangana yechikura aba IEBC elikwana kinga obochori bwabiru bwekene nabo igo bwabiru bwo no bwasyoku igo bono chiwodi chiribono bado meta magendro nagase ni kure na mai nire buya batikana OCP bali babege temesa bara kwanira mangana IEBC bara kwanira baligera kabisa elinda abantu mbaunia asa magendro mete monto nabako kanya magendro abantu bakanye nonyokoro suwechi para chimbasa rero chenkonya kubwato kuchire cyabwato kiro abantu bari bwanto kuganiwe kugosira no abana nere buya abantu barige osabara yaba barigiriri IEBC kabisa bachora barai amangana yo agendera asengenchona ndogo chokukanya kagetambe nemetinyi omwako meto ere no yokabeto gasene gosuma amaene nebwenerete baba kuri chinchera chindonge chinchera choko ene kinga chinsemo chonsi nkoiwekana nkoigwana na chire ili nditone kinga ekyombeke kya IEBC kyabere gekobe kwa ase kebwenerete koba elinde abakanyonyoro obo sibole bwabo obo wakachikura boigo ase gazeti The Standard page yakabere ningondo chenga ogo chikoigorwa boso ogo chaki gobene kwa abantu boswa kurwa sense mugochie yende goso ime ya Kenya bose free visa entry yarolekanire yabera kongu asaba ntabange nigo egati abantu bakagetenga bono buna visa kya rusigu ngo bara baswa Kenya batayiko boli ukende kulende nigo babete bagukumianga ekaro bawika ase ebitibye chindege ngoso bale ebintu amasakara make ngana yaberege korokana nga yaberege koleta chitangutang naboigo nocha se gazeti ya The Standard page yakabere nigo omwaziri boborendi bwaime Kiture Kindiki aberege atebanga ekanisa ya Makenzi tarikanisengia ekanisa yo ayoro kirenga ni gere ekeombe bose egekundi kebibago that's a criminal group asigo nigo yabere gekobekwa asegati yebikundi bose ensemo yebikundi bigenda tekurwani une serikali asaba abere bagotabanga mbayo chukwanjira na kanisa ibono tarikanisangia nabo egoteba asigazeti yakabere ya The Standard
Okay, mwanchumurigire tubwate gwetera sensemo ye mitandao soko tonyora na Ndizi TV News sensemo ya YouTube so mtandao we website tubwate na www.ndizitv.net na boigo sensemo ya Facebook tubwate na Ndizi TV News Digital na boigo torikere SMS ya wetera namba ya 0792192834 ase page ya kabere gazeti ya Daily Nation Nigo bone molikirete igoro ya omora yo mokoro ase omwana bo mora yo mokoro nere Uhuru Kenyatta sebono atukuteretale ekina ekyabegete ase kigambiro igokera abateka goswere serikali ase ogwasona na mangana ne chi bunduki chaye nigo bono atukutete ekine kyo maiga ye serikali gwancherana unaterigo chi gosona na nainde ase amangana ye chile sesi yechi bunduki ichaye nabo igase page yo niga emolikirete igoro ya nero abakolingoria ekirete abantu osira ose pathologist bono batenga nigo omusacho yomo oyo baga kugwa korwa ase egoroba ya gatano ase chinsemo cha Nairobi Nigo bono bautembwa nigo kikireto gukukwaye nelinga ebyo mo bya omobero ye bya bete bikuminyokana sebono ne obolingolia bwaro kiringa nigo boigo abwate internal bleeding gose amanyingale goitika sensemo yaime na boigo ase omutu oye kolengana na nero kolkunga Pinto Waga na Charles Wanga oyo tieno oyo momuro mwabo nigobono baikiranete asenya gitari ya moya Coptic emoshari eduko enekinga obo tukyo boso obolingo oli obo obwakolekanire asenchera iyo bwene kolende nigo aba pathologist batebetenga mbara manya kigima ekikirete okugukwaye korwa ase egoroba eyo kon bagendete okora obotuki asebono batetembako aseboni gamba kubwatuka ekikirete ogokwa kwaye wagani gabetega ko wakorwa ase egoropa sedirongo lya gatano korwa ase nyombe yemo eyo ase enchira ya Naivasha we asebono abetega ko aseirete osakoberete customer yaye carpet ibono bale alingo kumosiberia asamukoberete naweka enyomba ejo asebono obo tukiboko obwatirania osebwa abwatiraniriye aba Nigeria bane abale ase ekegambere osebara ase echera boniga abara ase echera nigo botukibwa abwatiraniye asebatenga nigo bayigete ase enyombe yo ekeraika ko chideika 30 chioka aba mwabo bakamanyinga onere waga obeirega kugwa korwa ase egorofa eyo kutinga kibache tukomumenyeko chinyagitari kolende mbaika konya obogima bwajiri gobo tukibogendete korwa edikonya kumanya nga ninki kyagerete akagukorwa ase lirongo lya gatano korwa ase gorofa eyo ere ase nsemo ya Nairobi enchera ya Naivasha Road nabo igo ase page yo ya kabere nige molikirete igoro yomo senator we county ya Kakamega nerebone halware asebono obo tukibwacha kiwe bene igoro yomo kori emirimo oyo yukonye okumolendera chieri chaye chiri chesegi maega yogo sira kwa omusacho yo manyikana Kizito amukune moi oyo bakagosira matuka makaetire nigo abonete kwa ni wali tuko lya rero kolende nigo enkaya egose nigo batinite amate yaye bate bakanetigwe koira omubero yo kurwa ase enkendu amaiga yogo tinga nigo bano botukibwa chakiwe edio kumanya ninki kyagekirete ogo kwaye asebono amangana asoire gosoka asebona abobisa abotuki bachakiri obotuki bene edio kumanya ninki kyagerete edio ekamotoma agoika ogo kwaye nabo igo ase page Dorcas tarasuka bosio ase page ya gatatu boigo ya The Standard ndoche oroboti
rurwa Boni Halwale oroire oborito kigima asibagote abo igonga the body of a man killed by Halwale yani ogotinde kwa kwaye amatanga abiri autenenigwa nande karonkuri elia sobo imenigo bagote banga igendo kyagarenga agatenenigwa na singenjo yensemo yabamenyi benseme nigo bagote babuna nigo bakageretenga ataringe gaitune eri na okora bagote banga na beranyareka no muntu na robetega kumuita ekiagera as a postmortem entangani niga korokana niga kwete asengenjo arueta manyinga ime asumuntu kenyimari ko internal bleeding amanyinga itegete gochime na ende abanyimbo nigo bagotebanga igendo batete bakore bono iga niringa bachikwene kinga bakoro butuki bono iga irinde kwa bachigutanga magana gojutinda kora batete banyoro bosaidi bweme asigo ingana uruchegerete mbaka bakageranga na ende bayo chukumutindika asena ringa zeti nigo batebana singenjo yechi nkume cyo banyore kurwa sabantu yes okay omwancho murigerea na radio twatenga amangana ande aswire gocho meta mangana wikache abantu mbabate birengerari atenga aya obere gakorende eri yige myaka oroche gwetania 20 na kiyanyari kanite ega etwaroche gazeti gatenga nigo ale anda kibagukagera ali gutyoka maru amyaka yiga 20 tamanyete nga tabo yantukunyumarwa makwenda asichirigiri omayeto no omuntu okolire emiremo emyaka wetani myaka 20 n'emyaka mingi sana emyaka mingi kegima n'emyaka mingi sana omanyete ngati ng'ombe yane gose erie yane tete etinye rutere chiaga kurwara etete nanyekeryange namete etebuteri kunywera mache ndo gekonye bekira se besen igo yani obotuki amangana namange obotuki nakibono obokobero abo bisabo botuki bono bakoro botuki bakore imirimo yabo kegima eri bamanye kene kireke kirete awosira kwa Kizito nabo igase togosika motwe togotingana nayo asensemo ya gatete page ya gatatu nation nigo bono ego kwanera igoro naki aba egati yabasubati bande basoire korigereria yani basoire gose batakire konyorera abana babo ase chinka kolengana no musubati oyomo oyomeke na Vivian Maina nigo bono akoro omugana oye ngaki akira chagite esabari yaye yo boybori ase atagete gose okugania kwaye kwarenge rekonyorera omwana nyumba kolengana nere no mugano abwatugete atenga nikero amanyete kigimanga bwebwatiranire nigaswete kolengera lingayi arachikonyorera omwana ase abetega kolenga gose kagotenga nigera abebuya konyorera omwana ase enka yaye no mugano mwanchu murigeria ndagani bwesomere erindo nyali kumanya ase oboime erindo umanya ninki ese gati abasubati bane na ase chinse chindege kogera banyorera abana ase chinka cyabo natali nyagitari nabo igoto gosika moto ase page ya kane nikobono emorekirete igoro ya mosacha oyomo kuro asense ya Tanzania oyibono olemo muromwabo musemo muromwabo abakagosira muromwabo nigaringe onere nere egati ya abara igose egati ya abakora imirimo ase ekambuni ya Pepsi ase bono aringe egati yaba abateneneri ase ekambuni eyo oyo manyika inete buna William Mulwa mutilangi bono momuro mwabo ni gobona abekire kina ase kambero ase bono aganitie ko inherit koira amari yaye ase nere William abwate amari asense ya Kenya nabo igasense ya US nigo bono aganirie amari ayo abeka ko gosa anyatenenere amari ari abwate asenseri ya US nabo igo asense ya Kenya abega konya tenera omo sacho jumanyakante bona nere nere Bakari Kisalu Mulanda nigo bono nere bona ateba ni omusacho yo manyakana Edward Mutilangi nigo bono arimo murumwabo nigo bona aganirie amaria ye ache obono mete
na kita auto ase atete ko inherit aba amalia yaba ayaye ase momro mwabaka gosira asenchire tamanyikaini momro wabaka gosira omotinyo ita asenchira tamanyikaini ti ase bono abete mwana yabete gagoteba abe kagosambwa metenchira nera abantu bako babakere gwasirire ibagari okonyakoiro nyako nigu nyako obe kolemerwe embera ogosambwa nomete binakere n'abayindi bagochiba egikuru cy'abayindi bagosamba bono nababete kago samulo nere nababete kago samba kago sambwa ase bono mumuro mwabo aganiriye anyore amari ayo gosatenere amari ayo ari aisaine chibesa chimilioni 50 na 53 neyemo 81 million anamali mumuro mwabo aganeti erinde atenende gose abe asedi talia ye kyagera mumuro mwabo rinde osirire Boiko ase gazeti ya The Standard page ya 5 nemo ni gotebanga abalimu gwetani chiribu 15 na babere nigo barachikuganya asegeka sengencho nigo mubaro bwabalimu gendete ko mentekana barakanyegeka linde ko chikonyora gukinigwa ebirogo kurwa sekeroga kemogochia asekende engana ndochenga yabere koleta libere linene anene mono ase ababwacha ni bechisemi boigo nigo egati yababunge kurwa ze county ya Nandi bono babere bakurugo sababuna abayiboli bonsi bataraikirani abana babo ase school ya secondary anene mono class ya form 1 tigabe bakubwato nakobe kubyara nigo babere batebanga asengencho engane nigo bano yaberege koirania chisemi maiga ngakyoro chengane yudorcas nga moiboli nyataraikirani mwana ase school tigabe kubyara tigabe gagosibwa abe kwe police ngakyo gotebengane ngakyoro bara korobuchunguzi bara tukani nkikyagera moiboli otairo mwana wa school mbacha konyora nga nigo mechando ya musukumete mwana wa yatanyora besa na kikirito gokoraki ogotigara isiko ono botuki nyuma batara mobeka byara tigabara korobutuki bamanyanga ngakyo moiboli amigikire aingani naki mboga ombokonyiki aganeti nabo igo bara boli nonyo mwana oyo anake no mwana tatageti ntwaroche umugano yo mongati umwana yo magakana kwende university umwana oyo maitana banya ndake mwana atabanje tigangende go chiko chamagoko obotuki bokoru kabisa bara lingori bamanyanga ki ninki kyagarire mwana oyo atarire sukuru mbai mokige tambukira igo radio turatebanga moiboli oyo naende onyorenga tari mwana oyo biekabwate abana mbale naende abwate bonega bali ase school ya secondary batete gosoma na kibona lakini kolende oyo nere bieka koleki asindu kwakaniraki school fees ase igobonekero mukubwata moiboli oyo igobono mwaka onyapi bose bali bane bali kuchochandika bali chi school bose primary muchiko barage aba oboringo kabisa batuke kabisa abaine kinga inkikyagerete umwana oyo taenda ase school tukwiranira ase gazeti ya Nation page ya 5 nigobono emonikirete inga ne serikali gose serikali gwetera se wizara eyobotali ya bori abanyane chinyumba chiri chobomenya asa matuka make ya BNB bono chibe chikolikiwa gose chikwerikia ase ensemo ya mangana actualism bono nigo batebirenga nere byachi nyumba chiri chonsi chibe chikolikiwa ase omoroberio omoya ase boniga kegera matuka bwangu iganigo amagane menge yarwa emebekurwa ase chinyombe cyo gokomboa asa matuko amake kolengana ana abateneni asense moya tourism regulatory authority nigo bono batenga nigo bago chikwena kinga kira enyomba eyo yo kombwa samatuka make yaberege ko olikwana kumanyikana ne serikali eliyo kwena kinga ekero amangana bunaya gose ebikole byobosali bikwena kiwa bamanyanga nyombaki na boigo oborendi bobekwe ase chinyomba echo
nari gotanga ebikole by'obusari ase chinyomba ekyo agase bono batenga nigo bagochi koene kinga nkobwatira na bale n'abanyene chinyomba ekyo anana ase abantu bali bako gachama bagose bako book ediko ko bakoligelinga mbarabi bali batali gochikwerikia gose ko bwatya nga abantu kibali batali gochikolikia chinyomba cyabo ase morobero yobo serikali yaganiri kolikia gose ko register chinyomba ekyo cyo kombwa ase amatuko amake nabo igo togosika moto mwancho morigeria nigo bono omo nogari webunge enenere Moses wetangura ase achire ase kambiro bono arule gose arule notice litukoria juma ne asebona atebinga taraiseneka nuko na cha kwekina ikyamangana yechinyumba cyamagori ainse asatebe kolengana nerenga nigo ataraiseneka kabisa igoro ngakikine kikyabete kona chwari chitari kemeronge bere naisano nemo omotenye omotangani omwako yiga asenere omo na chebina Lydia Achode John Mativo na bayigo omwaniki gashoka babwate bakona cha ekinikyo na gotuguterare ogosangelirwa kwa ebango ya kwa yogo agacha gusiyoko agachera chinyomba chiri cyamagori ainse nigo bono atebire ngaere taraiseneka asebono aguchikoire kina court eliko kogendereria ingane jo abono mete twarorire ngae mangana ye chinyomba asense moya serikali mbaraseneka mbaranchera na bado kiro monto igawo chaka kwemurungania au tenga ya bado ntoraiseneka ase okona chokwe kina ekyo kyamangana iye chinyomba chamagori ainse nabayigo ase ngane juboyigo ndo chinganere amorai we kyama kya ODM oyiboyigo ore oyomo watani mo bwazimi ora ile udinga nigo bana tenga nigo bagose bago propose chinkwana ya mangana ye chinyomba chamogori ainse chinkwana bategete chikolekane gati ya barabu na serikali igoro ya yobwa gachibo chinyomba cha amagori ainse anase nsemo yoko na cha evango oroche chinkwana sense ya Kenya ono ndo chinga ase ono yekeire nebwenerete tubwatiri chiko ekigambiro kya enene chinkwana ne cyane naende tubwati emerobelie bekire ase lichiko lito lya Kenya kire gento ngibwato morobeli ota gukora gento gete morobeli no rubwate nabo kwenda parliament nabo kwenda rally nabo kugenda ase kigambiro ubwatiri chiko ekyagera bono to gutwara chinkwana asikere gento no chinga ebinte bingi byo chukira na maika omuntu kerote dose no kwagacha kende gyonsi totebenga chinkwana chiarabo mondo te kwagacha ono maita bando nje koleta bale gende kibono na ase binyoro otaete kwagacha inyomba mumurume na watebenga tetora twara chinkwana ngakyo kwagacha inyomba no bwate priority abana babasomera asiko nebwenerete bono iga asingenjo no chinkwana nyingo chunyori chire bintu mono tubwatiri chiko ekigambiro kya kwandi ekigambiro kolengase ekyageranga kolengana lya tenga nigo ebone tababwatani bande nonyana abantu kurichinsi chisiko bache babwatira ne babukwane bakole chinkona baikaranse ne serikali baligi abamanyi kurichinsi chisiko bache baruo bosemi kuchase serikali base boniga ekigambiro yatebirenga yaya amorobero yo gatobwate tichiko uko nachoko igwa kwa 1.5% yebango ngubwate tichiko nande ne chinkwana chake ose bono tiko morobero yo tukuterabo otigarerabo aso ikire amangana agendere mutwe asengencho bono bakotebanga mbabwa tutirichiko nindoche asengazeti ya The Standard page ya 5 na 3 nige gotebanga bono lichiko liri lyalenge bose ekingese kelichiko keligeko enekia obwagachi bwechinyomba bwabere boikerana geikire asamagoko yababunge baicho yemaega yogosangereria ebirengerelio ao na gosieka omorobero yogosangereria ebirengera ase igo bono iga nigo asengencho
ikigambiro kyabete kwatari ngamba bwate tichiko ni gaba bunge bachete bakarosi tichiko babere bagonjukana na county agusangirire birengereryo asebono igaba babere bagotabo kyo gusangirire woko kwe birengereryo nelichike libo goikigwa bosio bababunge bono nigo egati yamangana mulekeire asengazeti enigo batebanga ensemo yaye William Ruto ni gateba omora ibwenze William Ruto tabanga ni gabwate chinguru kurwa sinya sign abo igaba Kenya ego chakyo moroberio yubene kolende enseme kwamereria ase kwamereria lichikeli gatebanga lichikeli chibesa chikono chua ase kwene kingankwa gacha bali nyumba nchibwene reti kona cyo kurwa se chibesa abantu bakonyora se mishara kolende nigo ebunge takere erosi ikeganja boserigi emeroberiende yo kwene kingankwa gacha bali nyumba taringa nigebeterete barna chaba Kenya linde bachikwa gacha nyumba boigo enseme amokonyo murai bwense rigade gashago ni gatebanga nigo muroberio yo orabe go kwene kingaba Kenya nkomenya bali amagima amaya kolende ensemo yo muwakiri oyomo okumulikira mangana yebango ni gatebanga nebwenerete abantu ababoligwe batara bose abakenya bonsi kuboligwa batarachi kwagacha chinyombe chiboigo ensemo yo muraibu abange asebunge enene ya Kenya Kimani Ichungwa nigate banga nigo ensemo yekigambiro eganete chibesa chinyinge korwa se eganye chibesa nyinge andi chibesa chichi korwa ase ebunge kolende bonomba chiko chinacha ensemo ya Brokers Association watebanga chinyombe chitaliyo chirachi kokonya abakenya as housing problems yani tali okona chugwe chibese chitali ensemera chikokonya abakenya asama tuko abusi ensemo yabo igo omubunge omolo Kimani kuri watebanga ukona chugwe chibese echo nkobwenerete kona chwa saba Kenya bonds tali waliboka bali bakonya ole meshara boigo bali tali konya ole meshara boigo mbabugana bali yenjira bakobanacha ensemo bagotebanga Kenya County Government Workers Union tebanga ingane tebwenereti kumulekera abantu bali bataramentwa omushara. Okay, kabisa mwanchu murigene togosukamotwe ase egazeti ya Nation boigo nigo ekyombekere ky'abalimu kyakupet bono kyaganirie chibesa gose serikali koirani ya chibesa goche asaba alimu bali bana chitecho motyenyoyo oita omotyenye omotangane ase bono omo nyakero osomo ori kyomonene ase ekyombe kyakupet kyabalimu kyakupet okero misori ateringa ningo barachi go mosoera gose komosu nere omori oyo nere CEO Teacher Service Commission nere Nancy Masharia konye tagochi konye tago chikoirani chibesa chiri chabeire chikona chwaso motyenyo motangani omotyenyo yoga oita maiga ya serikali maiga yekigambiro koraria ngani go mamincha yeri chikokona chwa chibese cho chobwagachi obwechinyomba cha magori ainse nigo bono barachi ko mosoera barachi ko mosu konye bago chikoirani ya chibesa echo ase abali mugwetani chiribu chimi isato nemerongo 5 mo ono babete bakona chwa chibesa echo motinyoyo eta bono ningana bono misori agotebanga nigo barakane chibesa echo koirane ase bono bagotenga konye bese chinchi koirana nigo bana bachi komoswera nere Nancy Masharia sio Nancy Masharia nere omotenelibwe kyombekerio kolika abali mu kyachesi asogotabwati richiko rie kigambiro osasa okogenda mamincha ye kigambiro kolenganera otengati okonachwa kwa chibese echo ase maiga ye kigambiro okonachanga chibese ebange yugo tenenigwa okonacho gwe chibese echo nigo bono gokolokinga ni negati ya gotabwatia amachiko aria ekigambiro kyagwa gusi ekigambiro gekorwa atokotikana nayo togosukamotwe nigo bono egazeti emorekerete igoro ya nere omorandi bobo tutukanu Paul Mackenzie asebono nere mowaziri
aburendi bwaime nero maikanda kithure kindiki atebronga kanisa ya Good News International Ministries ni gobono yabwate gose ni goye bisete asi yabwate abasaria asi kanisa yu korende yale gutumeka kanisa yu goikiranie obosari bwabo ase agotebanga nigo kanisa yo gose kanisa yachagetigwe nere Paul Mackenzie yabwate ebikundi ebinge byobosari asebo igo batenga egati yebikundi biri niko byalenge ababegu ba Al-Shababu MAANGI Kisokoni Youth Shaimbo 12 Chinkororo Gaza Young Tax wakali kwanza wakali wao wakali kabisa na sungu abono ainegati yebikundi biri bya gose egati ya abasari bali barenge inse ye kanisa eyo ase kanisa eyo yebisete bosarime kolende abange babugete ngane kanisa kolende na obo abasari begachite ase kanisa ime ningo boigo kanisa gose mo kagero yo agendete negesibukiaye ase arigala ase chera ase chinsemo chiri cha Mombasa Malindi Ishanzu no are ase egesibo ase agendete obotukibogendete gokorwa liko manyani nkikirete aba magima y'abantu gwetani chiminye gosira ase rinani lya shaka ola naboigo nigo egazeti yo goto gochimotu nigo bono emolekerete ase peji ije ikomi ase ndabengo kolera ase bono ego kwanira igoro iya abantu bali babeire bakubwatirana n'abasari na gutanga obwene bw'abana abanyaruka bali babeire bagotachirwanse gokorekana nigo egazeti korekana nigo abanyanyimbo gose abari abisabo barendi abari mu amona bayiboli babeire bakubwatirana nabo igo gosari obo site nabo igo kwirira abana ose obwene bw'abana abanyaruka goikirana ase county ya Baringo ase molekete igoro yo mugano omugano bwo mwaelio bwo mwaka ase omotenyi ogatano asa abana mwana bw'emyaka 15 oyolenga ase kirasi igei 10 ase nsemo ya gose ebunge ya Baringo North ase bono atumetu asenka koya chibesa nabo igo chinga keskuru yo yabete goigorwa ase bona atanyalete goira na goika ase eskuru maiga ya matuko abere mwanchu murigira nigo bono familia ye bono yabete geko bwatrana no mwanuri nabo igo gose nabalimo libono koene kinga yani kumanya abantu babete bakubwatira nabali mukwene kubanyanga nkikirete mwana no yiga atairana ase eskuru eri bono nigo bo tukibwa banyorenga gosebwa akolengana no egazeti otengani go bo tukibwa nyorenga nigo abalimo ababisabo berendi amonegati ya bayiboli bakubwatirana erigo sari obutuki gose gotanga obwene bw'abana abayiga abanyaruka babeire bago tachirwense abande babeire bagosarirwa amagimabo koikirana ningana yo gwichanisana kera konyoranga abantu bali tukaneti batubwatisi itonyore obwene aba nabo bagosaria nande nabo bagotanga abantu bande mbakonyoro obwene bwabo ningana iya ogokumya sana asebona abana babeire bagotachirwense ase county ya Baringo ningana agendrete kumurikirwa ndagani bwesomere ase obweme nongo koleraga igao mwanchu murire gazeti yane enyorere gazeti yao gazeti bwanchite ende yonseri bwanchite irindo nyale bwesomera ase nchera ayobweme ase bono eka gazeti ya Taifa Leo nganchite sana kora kwani gazeti ngotenga sere tukoria lero egotebanga kanisa la Mackenzie ni kundi la wahalifu ingane mwamo ase gazeti ya Taifa Leo nikobane gotenga kanisa la Mackenzie ni kundi la wahalifu
Enyori gazeti ya ubwanchite nya basomera senchira yo gukirana. Ase gazeti ya The Standard nancha sembe ingo kolera ne page ya 12 asibate banganigo abarwaire abanga babete bako chandika ekero enyagitari ya War Memorial yabete gichenjia obutenenelia na gochiko bago gigotenenwa ne county bono niko bagote babunigo babete bako chandika asama goko yabajogi bose abaskali bechi county abe county ya Nakuru au babete bako baselia na katenga bande asnyagitari chinde kuligia obobwenya asingana abete kore tuguichania okonene kegima tukurigeria wegasi gazeti ya The Standard page ya 12 ni gotebanga ni gigati yababunge babere bakwerusanania no netaro yomurewense Dr. William Ruto ni goteba ningo nonyanga Ruto berga ko batalera ase county bose Sorogongo ro Western batarara amatunda ayogocha aroro batanga nonyago kunyagocha gaiga asensemo ya ito Orogongo rwa Western ntorarora amatunda okorende nonye nigo mubunge Kabuchaya samareta majimbo Kalasinga otebanga nigo babere bakumwaliga nigatebrenga nigo okwaliga ni okukwaye gwachite kolende mbarayisaneka nasikia gocha inga bate ngigayere tugocha nga ngomora ibwenzo chira batenga nigo batabuati kwigena konde konene mono itaro yaye nebege gokora kinebege kubaletera obokonyi mono ase ayuna mange nabo kwegolera engazeti yago ya The Standard obugwemanya na semia naraliaya amolekeire asengazeti ya The Standard omwanju muri Ndizi TV ndogotigetisi kona bosange kerengere kyao weterase omutandao ito Facebook Ndizi TV News Digital omutandao ito YouTube na boto bwati gwetera Ndizi TV News na boigo gwetera ase namba ere ase screen ya ndochenga ase ensemo yomutandao o Facebook ndochenga ayokoro Kemi Sophie Motanga tebanga logged in kinyaka Sam banga morning kurwa nyambari ya ebench notore no mwanchione morin noto no mwanchione tubwatiti live hadi mwisho boy gondo chenga nsemo ya Fred Onduko kurubitare suneka tuko pamoja boy gatebanga Kefa Mumanyi chairman education self help group Bas Central tuko ndani kabisa ya show. Okay, na ndo chobo igonere Theo no paithogira nyautenga masera nyanchira. Good morning brother Job na sister Dorcas, niko ndani ya ENSAKIA kama kawaida, watching live from Kericho County. Salamu kwa my dad James Ogeto, my mom Gladys Morana, brothers Brian, Edward na Chris Nerebo iko Thomas Isaboke. Good morning ENSAKIA team, let me wish to all my family friends ni Sengerabo Machoge Chache happy Thursday morning. Eriko Soro following Koro Keumburi Taro Nabaigo Nere Lameki Samoita watching live from Naroko Lolorunga. Nabaigo Margaret Mai watching from Enduma Nere Kemi Sophia Oteba na Hesi Captain Oteba watching live from Bosongo Chiduka show iko fine. I love Ndizi TV News Digital sana New G Empire huku. Okay, nere jo no intwamo soma litangani Cleo Nyakeza the happy new month team ENSAKIA tune in nere boigo embusorengi yakorwa bonchari bo mwanchata niko ndani. Waziri mkuu good morning brother Job Maangi na Madam Dorcas KEMUMA pamoja na director Joshua AUTA watching live on Ndizi TV News Digital from Doha Qatar. Asante kikimo mwanchu murigereria twanchire tosiome asensemo yende yomotimoko tumanyanga abagene baito ngayi baikire ase tukoria rero na mamanya tebuna batambe itukoria ALHAMISI ni koba ALHAMISI yerichiko aistokora ligereria amachikare sese Kenya na boigo to manyanga ngaya igato karatu amochire ngakitu bwento kora machiko kitu bwento ko yani to manya machiko ase onse asense yeto ya Kenya igati bina bwantu arada tukabwango iga kagambero geko na cha eki na wasekia tebanga gegotenenia
ama emerobirigete iga kolende twarang'arande serikali gotebanga goika toikiranie omete bono aine gatijari tubonete kumanya korwa ase abawakili abamanyi berichiko twamanyanga na kiri chiko ribwente kobwatiwa ingo bwente kobwatiri chiko ngani ngo bwente koba takubwatiri chiko lakini kolente twabe job to koigwa nga ositumanyete nga ari chiko nigo ondete yore igoro yeri chiko kiro monta ari nsi yeri chiko lakini bono meteke to kora yandago kigambero kego chika nabande mbali kubwati mwete nabo to kwebolia maswali mwachumulira yina otokana tikumanya kurwa asaba manye beri chiko gobono to basaoska to basakogenda are inkoirana tore asege kagetari egetambe Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii. Happy Sabbath, happy day omwanju muligiribwe geta Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore linde ndia matukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onyego kwa mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago koranderio mundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigote bwa missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyoburuti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na mamentero ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Rumba imebubera ya rumba Wana mapambala kutupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapambala kutupatie kachumbari This is rumba nostalgia imebubera the really rumba nostalgia negi ntoko igukego so apaka the bone marrow yes what the DNA you know Kere Jumamosi chinsa isano mibere nenusu chamo baso goika chinsa 10 chamarwoba na papasiko the bad Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10 rumba nostalgia imeburera rumba nostalgia utapenda rafiki yangu utaipenda
negentekia konyori bintu byo gutumika aseduka na negentekia muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko ni chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets, na room heater, fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited.